Look here. Yeah, what? See that? Imagine seh yuh lef here and yuh not even zip up the suitcase. So your plane ticket. So yuh have it? Everything, your man. Passport? Everything. Look here. Make sure yuh have everything. See it deh, a airport yuh reach. And yuh can't turn back fi nothing. Oh, and when time yuh go up on the plane, don't move like a idiot. Oh, blood coverage over your life. Touch up the plane, God. Touch it up. Rabbo, rabbo. Blood of Jesus. Blood coverage over mi boy. Oh, God, in the name of Jesus, as he go on the plane. Blood coverage. Rabbo, rabbo. Oh, Jesus, man. Look here, man. Mi buss Holy Ghost shot inna this. Touch up the plane. Oh, look here, go over there and behave yourself. Don't get inna no trouble. Oh, mi never go foreign yet, yuh know. And mi glad seh fi mi boy a go foreign, so make sure yuh go over there. Behave yourself. Come, come, come. Jesus Christ, God. God, as he go on the plane, God. No accident, nothing. Blood coverage over your life. Come, boy. Come. Come. Come on!